belai wana ma singsa kaisa koktomani bisingtei khoroksa bisi brisiba umorni nukhungni hamjwk sak sakno hor bai sogwi langma sasolangkha o koktoma belai khe kha sajaknai wngphano koktoma hingke belai wansukjaknai tamni hinba borok khoroksa nukhung khaka hingke jotono tongkwchang halok hamjaklaimani bisingtui sakduk kaham tongnani abono chini kotor nasimung wngthai tongthai tai khatungo phiaba abo hai jorao rang tongphano ri tongphano chajaknai nangjanai nokhuk tongphano sak hamya hingke aboni tongthokmung ha sakani pai sukjak tet to mano abo hairokno solia hninyo sakno sogwi bathar kahnai koktoma kaisa kasoi phaika koktoma angkha বিশালগড় থানানি বিসিং খবজানাই চাম্পামোরা কপালি পারানি মন্টু সিলনি বিহিক টিংকুরানি সিল বিসা বিসিংনি রমিনো বিনি বখরক হামতায়া angmani বেমার নেথেবা বখরকনি হিমজাকমানি বেমার তমনি বনো সাক নাইজাক মানি বাহিনো তাবক সাক নাইজাকনি tongo phiaba asumsano krak salni phungo nukhungni borok rok nugiasani sak sakno bathroom habai tingkurani sil sak sakno sago kerosin boloi doga soinawi hor nangirwo kisa olono hokunuk lai tai manam bahai manlai chiri khoglai kyan keno gana gini borok phainai bathroom ni doga sobai tingkurani silno khamjak nugui bono khobor holayo bishalgor borei thana o tai fire service no olo bishalgor thanani police pati thayo phai hor khamjak no karilayo tai bishalgor saknai nogo tlangai thangjago bini bosai tei bosla tongmani yagolobo bolangmano yakari thangmani bai belakhe kha khamjak kha sajak nukhungni borok tai wanama habraijak amsani lukurok nukhungo awa haikuno walai suglai keri hinibo koktoma phiaba bini sago bemar tongo abo simino koktoma o semanka trak salni phungo bono thaknai nogo tlangnani bo koktongmani hinai semanka obo hai tong halogo police rok bono thaksak no thuyo nin case yasagei to naituna sengnai okulugo nukhungni bwkhakri kono party murokra tong postmortem ni olono saimanai nukhungni borok eba police tamo okulugo koktoma tong tingkurani sil omo haike thimani bai tabo amsai ko plongino kha hamyang laijak আইলাম যে এখানে নিজে নিজেই সুসাইড করছে আর কি আগুনে পোড়ার জন্য অত্যন্ত মর্মান্তিক এবং দুঃখজনক ঘটনা দীর্ঘদিন ধরেই উনি অসুস্থ ছিলেন আজকে শোনার পরে আমরা এলাম আর কি মাত্র মানে কি হয়ে মারা গেছে আগুনে নাকি মানে নিজের গায়ে আগুন লাগাইছে কোন জায়গায় এটা কেমনে তো এটা তো আমরা দেখছি না শুনি কোন জায়গায় এটা এটা চাম্পামরা পঞ্চায়েত রাজীব ক্লাবের সঙ্গে আর কি কপালিপাড়া কি নাম মহিলার মহিলার নামটা হয়েছে রেখা কি নামটা ছিল না রেখা কি নাম হ্যাঁ টিঙ্কু রানিসি বয়স কত বয়সটা 45-46 পুলিশ আইছে হ্যাঁ পুলিশ এখানে মানে আপনারা দেখে প্রাথমিকভাবে কি মনে হয়েছে নিজে দীর্ঘদিন ধরে অসুস্থ ছিলেন অনেক বছর যাবতীয় অসুস্থ বাড়িতে কে কে আছে ওরা বাড়িতে তো 2 ছেলে